Sevgili Tempo izleyicileri merhaba. Günlük hayatımızı kolaylaştıran birçok ürünler hemen her gün çıkmakta. Bugün sizlere çok farklı bir üründen bahsedeceğiz. Sağlık hayatımızda saç dökülmesinden damar tıkanıklığına, cinsel sıkıntılarımızdan birçok hastalıklara kadar çok çeşitli sebeplerle günlük hayatımızı meşgul eden sıkıntılarımız mevcut. Bu hastalıklara karşı da birçok teknolojik yenilikler çıkmakta. Biz bugün sizlere horlamayla ilgili, yani horlama hastalığıyla ilgili yeni bir teknolojiden bahsedeceğiz. Bu konuda konuğumuz olan Ali Akbulut Bey, horlamayla ilgili ve horlamanın çözümüyle ilgili bize bazı bilgiler verecek. Ali Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk. Horlama nedir? Öncelikle bir horlamanın ne olduğuyla ilgili sizden kısa bir bilgi alalım. Horlama üst solunum yolundan, yani burun ve boğazın kısmi tıkanıklıklarına bağlı olarak gelişen sesli uyku halidir. Burada tam tıkanıklık, Allah göstermesin, ölüm halidir. Nefesin bir engele çarpmasıyla meydana gelir. Bu engellerde çoğunlukla doku gevşekliği ve sarkmalardan oluşur. Doğarken nefes alıp veriyoruz, yaşarken nefes alıp veriyoruz, nefes alıp veremediğimiz zaman öbür tarafa gidiyoruz. Horlama da oradan nefes alıp vermeyle ilgili. Evet. Nefes bizim her şeyimiz diyorsunuz yani, evet. Bir insan 14-15 gün açlığa, 7-8 gün susuzluğa dayanabildiği halde kaç dakika nefessiz kalmaya dayanabilir? Yırtıcı hayvanlar avını yakaladığı zaman ilk önce avının nefesini durduruyor, avına o şekilde hakim oluyor. Evet. Yine horlama doğrudan kalple ilgili, doğrudan kalple ilgili. Kalp de vücudumuzun motoru. Motor çalışmadığı zaman araç hareket edemez. Evet. Üçüncü bir faktör de horlayan insanlarda mutlak şekilde kandaki oksijen oranı azalıyor. Kandaki oksijen oranı azaldığı zaman da dolaşım sistemlerinde bozukluklar meydana geliyor. Ciltte kırışıklıklar, kaz ayakları, ciltte lekeler, aklınıza gelen, yani çünkü kan dolaşımı ile ilgili olduğu için problemleri beraberinde getiriyor. Peki neden horluyoruz? Horlama uyku esnasında olduğu için çok insan kendi horladığının farkına varamaz. Evet. Söylendiği zaman çoğunlukla kabul etmez, karşı tarafı suçlar. Peki uyku nedir? Uykuda beynimizin, bedenimizin, yani bütün organlarımızın dinlendiği, dinçleştiği, düzenlendiği, yani yıpranan dokuların tamir edildiği, beynin geliştiği, bizi yarın hazırlayan bir süreçtir. Horlayan insanlarda kandaki oksijen oranı azaldığından metabolizmaları tam olarak çalışmamaktadır. Metabolizmaları tam olarak çalışmayınca da aklınıza gelen bütün organlar, gözdeki parlaklık, ciltteki güzellik, beyin, akciğer, karaciğer, cinsel fonksiyon bozuklukları tam olarak görevini yerine getiremez. Uykudaki problemler sadece gecemizi değil, gündüzümüzü de olumsuz şekilde etkilemektedir. Bu nedenle horlama çok önemli bir sağlık problemidir. Tekrarlıyorum, horlama çok önemli bir sağlık problemidir. Tabii biz şimdiye kadar halk olarak horlamanın sadece sesinden hep rahatsızlık işittik, evet, duyduk. Ama tabii ki bu, şimdi sizin yaptığınız bu ürünle beraber yapılan araştırmalar da horlamanın birçok hastalıklara sebep olduğuyla ilgili. Evet. Biz de işin doğrusu şu anda öğreniyoruz sizden. Hangi tür hastalıklar yapıyor, ne tür hastalıklara sebep oluyor? Hasan Bey, ayrıca psikolojik boyutu vardır, sosyal boyutu vardır. Kısacası sağlıkla ilgili bütün kötülüklerin anası da babası da horlamadır diyorum. Anlatacağım şimdi. Neden horlarız? İnsanlar evet, neden horlar? Neden horlarız? Damak yumuşaksa, küçük dilde sarkma varsa, işte nefes borusunu tıkıyor, Allah göstermesin, ölüm oluyor. Küçük dil normalinden büyükse, büyük dil normalinden büyük ve kalınsa, alt çenede, üst çenede yapısal bozukluklar varsa, genizde et varsa, bademcikler aşırı şekilde şişkinse, bu son iki madde özellikle çocuklarda çok görülen bir horlama nedeni. Evet. Bunun önlemi alınmadığı zaman çocuklarda gelişmeyi yavaşlatır. Burun kemiğinde eğrilik varsa, tıp diliyle deviyasyon, burunda et varsa, evet, sinüzit, alerjik nezle, ses telleri, sigara, alkol, aşırı yorgunluk, fazla kilo. Saydığım bütün bu nedenlerden kaynaklanan horlamalara fiziksel nedenlerden kaynaklanan horlama. Bir de uykuda nefesin 10 saniye ve üzerinde durması var ki buna da uyku apnesi deniyor. Evet. Bir insanda hem fiziksel nedenlerden kaynaklanan horlamalar hem uyku apnesi, ikisi birden olabiliyor. Fiziksel nedenlerden kaynaklanan horlamalar ilerleyen zamanlarda felçlere, ölümlere neden olan ileri derecede uyku apnesine dönüşebiliyor. Bizim uğraşlarımız, anlatılarımız bu aşamada müdahale edilirse felçlere, ölümlere neden olan ileri derecede uyku apnesine dönüşmeyi önlemek. Erişkinlerde dünya nüfusunun %25 Hasan Bey. Evet. Sürekli horluyor. 4 kişiden bir tane sürekli horluyor. Yani müzmin bir rahatsızlık mıdır bu? Hastalıktır, horlama bir hastalık. 4 kişiden bir tane sürekli horluyor. Zaman zaman bu oran %45'e çıkıyor. Bu da demektir ki 2 kişiden bir tanesi horluyor. Peki illa ameliyat olmak gerekiyor mu böyle? Yok, gerekmiyor. Onu son tedavi yöntemlerinde anlatacağım bunu. Evet. Tedavi gerektirenler var, gerektirmeyenleri var.
Geri kalan %55 de kilo alındıkça, doku gevşekliği ve sarkma oldukça, yaş ilerledikçe, hormonal değişiklikler oldukça geri kalan %55 de potansiyel aday horlamaya. Evet. Bunun anlamı da horlama toplumun %100'ünü ilgilendiren bir konu. Biraz önce de söylediğim gibi doğrudan nefes alıp vermeyle ilgili. Nefes durdu mu hayat duruyor. Evet. Doğrudan kalple ilgili. Kalp durdu mu hayat duruyor. Bir de üçüncü bir önemli faktör de horlayan insanlarda mutlak şekilde kandaki oksijen oranı azalıyor. Bu oran nefes alıp vermede %30 ile %50 arasında düştüğü zaman buna hipopne deniyor. Hipopne yani uykuda hipopne. Bu da kandaki oksijen oranının azalması demek. Evet. Şimdi biliyorsunuz alınan besinler kandaki oksijenle yakılıyor ve işte beyne kan ve oksijen az gittiği zaman beyin kanamaları, felçler oluyor. Kalp az gittiği zaman kalp krizler oluyor. İnsanlarımız ciddiye almıyor, önemsemiyor ama horlamanın sonu felç, sonu ölüm, Allah göstermesin yani. Şimdi sorunuza cevap veriyorum. Horlama, yani sağlıkla ilgili bütün kötülüklerin anası da babası da horlamadır diyorum ya. Evet. Bunu neden diyorum? Horlayan insanlarda neler görülür ya da horlama beraberinde neleri getirir? Ben sırasıyla anlatayım da insanlarımızın aklında kalsın. Tabii. Ekonomik durumu, eğitim durumu üst seviyede olup da horlamayı ciddiye almayanların, insanların sayısı çok Hasan Bey. Evet. Ben ciddiye alsınlar diyorum. Kendi sağlıklarını düşünmüyorlarsa çocuklar bizim geleceğimiz. Çocukların sağlıklarını düşünsünler. Çocuklarda konuşma bozukluğu yani kekemeliğin en büyük nedenlerinden bir tanesi düzgün nefes alıp verememek. Yani özellikle çocukların horlaması üzerinde, takip üzerinde olsun diyorsunuz anne babalar. Herkesin olsun mutlaka, da. Hani bizim insanımız çocuktan yerleşiyor galiba o biraz. Öyle mi? Çocukta da yerleşiyor. Yaş ile yani çocuklar dahil herkes horlama hastalığı görülebiliyor. Horlama bir hastalık ama insanlarımız horlamayı ciddiye almıyor, önemsemiyor. Evet. Oysa ki sonu felç ve ölüm ama ben diyorum ki en azından çocuklar bizim geleceğimiz. Çocuklarda zihinsel ve beyinsel gelişmeyi yavaşlatıyor horlama yani. Evet. Çocuklarda idrar kaçırmanın, çocuklarda kekemeliğin en büyük nedenlerinden bir tanesi düzgün nefes alıp verememek, horlamak yani. Bir de bunun sosyal boyutu var yani. Bak, sağlık boyutlarını anlatayım da insanlarımız aklında kalsın yani. Evet. Saç dökülmeleri. İnsanların ne alakası vardır? Alakası şu. Horlayan insanlarda mutlak şekilde kandaki oksijen oranı düştüğü için kan dolaşımı olmuyor. Hücreler, dokular, organlar beslenemiyor. Beslemeyince görevlerini yapamıyor. Baş ağrısı. Bu baş ağrısı diğerlerinden farklı olan bir baş ağrısı. Öğleye kadar çok olan, öğleden sonra azalan bir baş ağrısı. Kulak çınlaması, kulakta kist oluşması, duyu noksanlıkları, ağız kuruluğu, diş çürümeleri, diş çürümelerinden kaynaklanan ağız kokuları, göğüste ve omuzda olmak üzere terleme, mide yanması, reflü, akciğer hipertansiyonu, sık idrara çıkma, çocuklarda idrar kaçırma, depresyon, depresyonda bir insanı intihara kadar götürebiliyor. Evet. Asabiyet, konsantrasyon bozukluğu, stres, yüksek tansiyon. Horlama yüksek tansiyon için tek başına bir risktir. Kalple ilgili olduğu için çünkü. Kalp ve damar rahatsızlıkları ve damar tıkanıklığı. Horlama doğrudan kalple ilgili olduğu için kalp yoruluyor. Yorulduğu zaman da ilerleyen zamanlarda horlayan insanlarda kalp büyümesinin olduğu da görülüyor. Damar tıkanıklıkları, damar sertliği görülüyor. O tarifte söylediğim kısmi tıkanıklığı açabilmek için kalp daha fazla basınç yapar. Kalp fazla basınç yapınca damarların iç kısımlarında zedelenmeler meydana gelir. Zedelenen bu yerlerde kalsiyum ve kolesterol yapışır. Bunların yapışması demek beyne kanın az gitmesi demek. Beyin ancak 4 dakika kansızlığa dayanabiliyor. Diğer organlara oranla 3 kat daha fazla oksijene ihtiyaç duyuyor. Beyne kan ve oksijen az gittiği zaman beyin kanamaları felçler olmakta. Kalp kendisi kanı pompalıyor ama kalbin de kendisinde kana ve oksijene ihtiyacı var. Kalbi az gittiği zaman da kalp krizleri olmakta. Yılda horlamadan kaynaklanan kalp durmalarından 38 bin kişinin öldüğü tespit edilmiş Hasan Bey. Bu tespit edilebileni. Yılda 38 bin kişi horlamadan kaynaklanan hastalıklarla. Kalp durmalarından tespit edilebileni bu. Bunun içinde Çin yok, Hindistan yok, Sovyetler Birliği yok, Pakistan yok, Afrika ülkelerinin hiçbiri yok. Türkiye Cumhuriyeti dahil değil. İleri gitmiş ülkelerde tespit edilebileni bu. Evet. Cinsel isteksizlik, cinsel yetersizlik. Horlama aynı zamanda bir iktidarsızlık belirtisidir. Bu da horlamanın erkekler üzerinde psikolojik boyutudur. Ben erkek olduğum için biliyorum. Böyle bir problem bir erkeği yıkıma götürür. Kesinlikle. Ülkemizde uykusuzluk laboratuvarının kurucusu Profesör Doktor Erbil Gözükırmızı. Aslan gibi kükredikleri için çoğu eşlerinin zoruyla getirilen kısa boylu, kısa boyunlu, çene altı çıkmış, göbeğe çıkmış, orta yaş ve üzeri erkeklerde maalesef cinsel isteksizlik, cinsel yetersizlik, iktidarsızlık olduğu görülür diyor hocamız. Horlayan çocuklarda da hiperaktivite görülür. Bunun anlamında çocuk ailede, okulda, çevresinde uyumsuzluk gösterir. Horlayan insanlar diyabete daha yatkındır. Yani şeker hastalığına daha yatkındır. Şeker hastalığı da beraberinde görmeyle ilgili, yaraların kapanmamasıyla ilgili, yine erkeklerde cinsel fonksiyon bozukluğuyla ilgili, beyinle ilgili, karaciğerle ilgili, kalple ilgili,
böbrekle ilgili, dalakla ilgili problemleri beraberinde getirdiği gibi Allah göstermesin kangrene kadar varan olaylar da beraberinde getiriyor. Bu bir de uykuda ölüme yol açan akne diye bir Uyku apnesi, hastalık var. onu anlattım. Apne. Peki bu apneyi önleyici bir özelliği var mı? Var, Bu sizin... var. Söyleyeceğim, onu da söyleyeceğim. İşte beraberinde nelere getiriyor, insanların bir ciddiye almıyor, ciddiye alsınlar diye bunları anlatıyorum. Horlayan insanların metabolizmaları tam olarak çalışmadığı için kısa zamanda aşırı şekilde kilo alıp kilo vermekte zorlanırlar. Horlamayla kilo alma öyle bir kısır döngü ki horlama oldukça kilo alınır, kilo alındıkça horlama olur. Zayıflatma uzmanları kendilerine gelen insanların horlamasını durdurduktan sonra kendi tedavi yöntemlerini uyguluyorlar. Çünkü alınan besinler kandaki oksijenle yakılıyor. Evet. Horlayan insanlarda da mutlak şekilde kandaki oksijen oranı düşüyor. İşte hipopne dediğim olay bu. Dolayısıyla alınan besinler yakılamıyor. Yakılamayınca erkeklerde göbek ve çevresinde, bayanlarda da basen ve çevresinde yağa dönüşüyor. Bunun mutlak şekilde kandaki oksijenle yakılıp parçalanıp dışarı atılması gerekiyor. Evet. Yine fazla kilo beraberinde psikolojik sorunları getiriyor, kötü kolesterolü getiriyor, kalp damar rahatsızlıklarını getiriyor, cinsel fonksiyon bozukluğunu beraberinde getiriyor. Gün boyu yorgun olma hali. Horlayan yani insanlar, bunu şöyle söyleyebilir miyiz? İnsan eğer oksijeni tam alabilirse birçok rahatsızlıklara karşı karşıya gelmez. Gelmez, evet. Nitekim bunun örneğini şeylerde çok görüyoruz. Mesela yaylalarda, temiz hava ortamlarında yaşayan insanlarda daha çok sağlıklı hayat var. Onlar daha sağlıklı yaşıyorlar. Şehir ortamındaysa hava daha çok basık ve kirli olduğu için, tam oksijen alamadığı için insanlar stresten tutun da birçok cinsel rahatsızlıklara kadar hepsiyle kalp damar rahatsızlıkları, işte beyin kanaması, kalp durması. Yani bu noktada bizim bu cihazımız herhalde bunu sağlayacak. Evet. Peki bu cihaz nasıl çalışıyor? Bir de ondan bahsedelim. Şimdi seyircilerimiz merak edecekler. Tamam, hastalıklardan bayağı bir bahsettik. Bir iyice karamsar hale getirdik. Yok, karamsar insanların bilinçlenmesi. Yani bunun bir herhalde kurtuluşu var değil mi? Var, çaresi var yani. Bunu zaten Türkiye'de benim dışında hemen hemen anlatan insan yoktur. Ben 5 yıldan beri anlatıyorum bunu insanlarımıza. Teşekkür ediyorum. Bir de sosyal boyutundan da bahsedeyim de. Tamam, ondan da bahsedelim. Horlayan insan ilk önce ailede kendisi horlanan kişi ilan ediliyor. Yani istenmeyen kişi ilan ediliyor. Evet. Doğru. Bu insanla aynı odayı kimse paylaşmak istemiyor. Bu insanlar evli ise tartışmalar başlıyor. İlk önce yataklar ayrılıyor. Yataklar ayrılma aşamasında sorun mutlak şekilde o noktada çözülmeli. Sonra odalar ayrılıyor. Sonra hayatlar ayrılıyor. Hakikaten horlama sebebiyle boşanan insanları ben biliyorum. 3-5 yıllık evliliğini bitiren insanlar çok. Çok ağır horlamalar var böyle hocam. En son 24 yıllık evliliğini bitiren insanlar var aslında. Evet, Yine doğru. bu insanlar misafirliğe, tatile, seyahate gidemiyor. Uçakta, otobüste rahat yolculuk yapamıyor. 2 yıl önce Konya'da bizim ülkemizde bir yolcu otobüsünde horlayan bir insanın boğazı kesildi. Geçen yıl Şubat ayında Çin'de bir üniversite öğrencisi o da arkadaşının boğazını keserek öldürdü. 15 Mayıs 2011 Bursa Huzurevi'nde bir huzurevi sakini 84 yaşındaki. O da arkadaşını bıçaklayarak öldürdü. Ben sana bir daha horlama dememiş miydim diye. Buyurun, bir gazete haberi. Bunlar basına yansıyabilenleri ve takip ettiklerimizi. Netice bu olmamalı ama insanlar bu noktaya da getirebiliyor. Evet. Ben diyorum ki insanlar bu noktaya gelmeden neticede çağımız teknoloji çağı. Bunun çözümü var. Çok kolay çözüm var. Evet. Nedir hocam? Bu çözümden biraz bahsedelim. Sistem nedir? Nasıl çalışır? Horlamanın dünyada 3 tane tedavi yöntemi var. Bir tanesi cerrahi müdahale. Bir tanesi uyku apnesi olup da maske, sibap denilen bir alet öneriliyor. Üçüncü bir yöntemde dünyada bu alanda gelişen en son teknoloji var. Lazer teknolojisi bu alanda eski bir teknoloji. Amerika Birleşik Devletleri'nde geliştirilen somnoplast yöntemi denilen radyo dalgaları enerjisinin taşınabilir şeklinde anlatacağım ben. Evet. Nedir bu yöntem? Görüntülerde olduğu gibi biz diyoruz ki herkes, iyi uykular herkes. Evet. Burada bir gülen yüzümüz var. Sloganımız iyi uykular herkes. Evet. Her güzel şeyde olduğu gibi bizim aparatımızda sahtesi taklidi yapılmış. İnsanlarımız sahtesinin taklidini alıp hem sağlıklarından hem paralarından olmasınlar. Kesinlikle. Anlatacağım aparat Sağlık Bakanlığı'ndan onaylı, CE onaylı. Aparatımızın bir tanesi EPDI onaylı da. Evet. Bu sahtekarlara önlem olsun diye arkasında markamız yazılı olan hologram var. Bu Türkiye'de daha yapılamıyor şimdi. Tamam. Kutumuzu açtık. Şöyle bir kutumuzu gösterelim. Sevgili seyirciler, her başarılı ürünün olduğu gibi Horkes'in de taklitleri var tabii ki. Sahteleri, taklitleri. Bu sahteleri, taklitlerinden mutlaka sakınmamız gerekir. Bu tür sağlık cihazlarını, sağlık tedavi usullerini mutlaka ülkemizin en yetkili kurumu olan Sağlık Bakanlığı'ndan onaylı olmalarına dikkat edelim. Bizim şu anda tanıtımını yaptığımız bu ürün Sağlık Bakanlığı tarafından onaylanmış hakiki bir ürün. Kaliteli bir ürün. Dolayısıyla
Bunu biz göğsümüzü gere gere tanıtıyoruz. Ali Bey'den şimdi bu sistem nasıl çalışır, nasıl kullanılır bunu alacağız. Ayrıca Hasan Bey burada güvenlik bakımından Sağlık Bakanı'nın Barkodumuz numaralı var. barkodu Sağlık Bakanı, evet, numaralı. o barkodu da şöyle gösterelim. Bakın burada hologramımız var. Burada da Sağlık Bakanlığı'ndan alınan barkod numaramız var. Evet. Bunlar her üründe yok. Yani piyasada Horkes veyahut da horlamayı kesen cihaz adı altında satılan cihazların çoğunda yok. Dolayısıyla bunlara lütfen dikkat edelim. Kaliteli, sağlıklı bir ürün olmasına dikkat edelim. Çünkü paramız boşa gitmesin. Biz istiyoruz ki seyircilerimiz istifade etsinler, bize de dua etsinler. Bu noktada bu başarılı ürünü biz özellikle seçtik kurum olarak. Dolayısıyla şimdi Ali Bey'den bunun nasıl kullanıldığını alalım. Şimdi bu Horkes kutuyu ilk defa Açtığımız kullanıcı zaman kendisi açabiliyor. Başka kimse açamıyor. Evet. Yanında yine güvenlik hologramı var bunun. onun da ayrıca bir hologramı var. Tabii bunun hologramı var. Kullanıcı Evet. ilk defa kendisi açıyor. Bunu açtık. İki elimizle birlikte Tabii bu da bir hijyen meselesi değil mi hocam? Yani Tabii. her Horkes'i başkası kullanamıyor. Kendisi bir şahıs tek kullanabiliyor. kişi kullanabiliyor. Çünkü mikrop geçme hadisesi söz konusu. Evet. Ondan dolayı sevgili seyirciler aldığınız zaman Horkes'i böyle mutlaka bu hologramını siz açıyorsunuz ve siz kullanıyorsunuz. Ve ailede atıyorum 3 kişi 4 kişi kullanacaksa 3-4 tane almanız gerekiyor. Çünkü bir Horkes'i birkaç kişi kullanma durumunda birbirine mikrop geçme durumu söz konusu. Hijyeni tamamen ihlal etme durumu söz konusu. Dolayısıyla bunu kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Bir Horkes'i birkaç kişinin kullanmasını. Zaten akşamları yatarken mutlaka birkaç kişi horluyorsa herhalde aynı anda kullanamayacağına göre birkaç tane alması gerekir. Zaten programımızdan dolayı kampanya var. Bir ailede Evet. birden fazla kişi Ondan horladığı kampanyadan zaman bahsedeceğiz hocam. Şimdi aparatı iki elimizle birlikte açıp burun deliklerine yerleştiriyoruz. Bu taktığımız zaman herhangi bir acışma, Yok, gıdıklanma, yok, efendime söyleyeyim bir vücut tepkisi Hayır, almıyoruz değil mi hayır, hocam? hayır, Rahat hayır, yani hiçbir bir yok. şey Bir yok. de bak düşme konusu. Düşme durumu da Kesinlikle söz düşmez. konusu değil. Şimdi aparatın özelliği nedir? Hani bunu burnumuza taktık diye hemen şey mi? Aparatın iki ucunda iki tane yüksek teknoloji ürünü. Evet. Mikromanyetik. Evet. Mikromanyetik elementlerden sentezlenmiş smos çipleri bulunmakta. Evet. Demire ya da sadece elektrik verildiği zaman o mıknatıs olur. Mıknatıs da sağlık alanlarının her birimlerinde kullanılmayabiliyor. Smos çiplerinin bünyesinde alüminyum, bor, metal oksit, silisyum var. Bunların herhangi birine ya da bileşimine elektrik verildiği zaman kesinlikle elektriği kabul etmez. Yani mıknatıs olmaz. Evet. Kalbinde pil olan hariç bütün insanlar gönül rahatlığıyla kullanabilir. Evet. Çocuklar dahil, hamileler dahil, özellikle kalp kapakçığı değişen, stent takılı, anjiyo olan insanlara son derece iyi gelen bir aparat. Evet. Horlama doğrudan kalple ilgili olduğu için Siyah Mersek'teki hocalarımız reçetesine yazıyor, hastalarına veriyor. Yine Ankara'da Profesör Doktor Ahmet Dündar Bey, Vakıfkurup Hastanesi'nde uzman Doktor Pınar Üler Hanım, ENT, Kulak Burun Boğaz Hastanesi, Operatör Doktor Orhan Altıntaş ve ekip arkadaşları, Yavuz Atilla Bey, Sıdıka Demir Hanımefendi reçetesine yazıyor, hastalarına veriyor. Ayrıca hastalarına veren psikologlar da var. Aparatı iki elimizle birlikte açıp burun deliklerine yerleştirdiğimiz andan itibaren üretim teknolojisi gereği tenden aldığı 36,5-37 derecelik ısıyla birlikte radyo dalgaları enerjisi gönderiyor. Radyo dalgaları enerjisi de tarifte söylediğim horlamaya neden olan sarkan dokuları, gevşeyen dokuları sıklaştırarak, sertleştirerek radyo dalgalarının enerjisiyle bir anlamda onları pişirip, ömür boyu sarkmayacak hale getirip, onları vücuda emdirerek, engelleri ortadan kaldırarak, nefes yolunu açarak, nefes alıp vermeyi kolaylaştırarak, sinir uçlarını harekete geçirip, kana fazla oksijen karışmasını sağlayarak, horlaması cerrahi müdahaleyi gerektirmiyor ise, aktif olarak maske kullanmıyor ise, aynı gün horlamasını durduruyor. Ayrıca düzenli kullandığı zaman belirli bir süreden sonra tedavi ediyor. Ömür Bu boyu bir daha horlaması %100 olmuyor. değil mi Ali Bey? Yani şöyle bir şey duydunuz mu şimdiye kadar? Bakın kaç senedir ben bunu yapıyorum diyorsunuz. Ben merak ettiğim için soruyorum. Yani bunu kullanıp da benim horlamam kesilmedi diyen var mı? %1, %1,5 da var. Hasan Bey, sorduğun için O teşekkür neden ediyorum. oluyor? Neden oluyor? İnsanımız zaten sağlığına değer vermediği için. Ya burun kemiğinde eğrilik vardır, ya da obez grubundandır, ya da ileri derecede Ancak ameliyatla düzelebilecek bir durum mu oluyor o zaman? İşte cerrahi müdahale gerektirmeyen horlamalar için diyorum zaten, dikkat edersin. Diyorum ki horlaması cerrahi müdahaleyi gerektirmiyorsa, burun kemiğinde eğrilik varsa kimsenin yapacağı bir şey yoktur. Cerrahi müdahale gerektiriyor. Evet. 2 defa cerrahi müdahale geçirip de horlaması durmayan insanların sayısı da çok Hasan Bey yani. Evet. O da öyle. Bir de ileri derecede uyku apnesi olup da maske kullanan insanlar hariç geri kalan horlamalar, o saydığım işte damak yumuşaksa sertleştiriyor, şekilde sarkma varsa sarkma yönlü, burunda et varsa pişiriyor, genizde et varsa, bademcikler şişkinse
Sinüzitler varsa sinüsleri açıp sinüsü boşaltıyor, migren ağrılarını durduruyor. Bu nedenlerden kaynaklanan horlamalar aynı gün durduruyor. Düzenli kullandığı zaman belirli bir süreden sonra tedavi ediyor. Ömür boyu bir daha horlaması olmuyor. Aparat tamamen tedaviye yönelik ve Sağlık Bakanlığı'ndan onayla. İnsanlarımız biraz önce de söylediğim gibi sahtesini, taklidini alıp da hem sağlıklarından hem paralarından olmasınlar diyorsunuz. Evet. Bunu kullanması gereken insanlar illa horlaması şart değil. Özellikle gün boyu yorgunluk hisseden insanlar, işi gereği ayakta çalışanlar, sesiyle iş yapan ses sanatçıları, sunucular, 4 saat ve üzeri araç kullanan insanlar, cinsel fonksiyon bozukluğu hisseden insanlar, özellikle kilo almaya yatkın insanlar. Çünkü kandaki oksijeni artırdığı için yakılacak. Ve ciltte leke olan insanlar, ciltte kırışıklığı olan insanlar, spor yapan insanlar, ileri yaşta olup da yürüyüş yapan insanlar bunu mutlak şekilde kullanmalı. Bunun bir rahatlığına alıştığı zaman horlamasa bile bunu bırakmıyor. Evet. Ayrıca sen bir de öbür aparatımız da bu Horkes'ti. Evet. Bir de Horson'umuz var. Bir de horlayan tipler var. Bunu çoğunlukla kısa boylu, kısa boylu. Yani set içinde mi veriyoruz bunu da? Evet. O şimdi horlayan abiler eşlerinin çocuklarının karşısında Horkes'i kullanmak istemiyormuş. Biz de bunu Amerika Birleşik Devletleri'nde yaptırdık. Bu da bir diğer adı da Horson bunun. Horson. Sonor Eclipse. Ve bizim tescilli markamız Horson. Evet. Bu da böyle. İkisinin özelliği de aynı. Sadece bu evet. gün 24 saat kullanılmasında hiçbir sakınca yoktur. Kalbinde pil olan hariç bütün insanlar gönül rahatlığıyla kullanabilir. Yani her ikisi de aynı fonksiyonda. Aynı fonksiyonda. Sadece bu şeffaf oluyor. Bu şeffaf. Bunu ben diyorum ki işte araç kullanırken sürsün, araç kullanırken bunu insanlarımız taksın diyorum. Anlaşıldı. Yahut da işte işi gereği yalnız çalışan insan bunu kullansın. Tedaviye yönelik olduğu için ne kadar çok kullanılırsa o kadar kısa zamanda toplar tedavi eder. Bizim aparatımız açısından en problemli kesim maske kullanan insanlar. Evet. Bizim onlara önerimiz diyoruz ki yatmadan 3-4 saat önce 55-60 gün bizim aparatımızı kullanın. Evet. Yatarken yine kendi maskenizi kullanın. Bu 55-60 günün sonunda yanınızdaki insandan yarım saat önce uyuyun. Bu yarım saat içerisinde nefes tutma olayı olmuyorsa maskenizi bırakıp bizim aparatımızı kullanabilirsiniz. Nefes tutma olayı oluyorsa bir 55-60 gün tekrar yenilenecek. Burada gururla söylüyorum. Bizim aparatımız sayesinde maskesini bırakan insanların sayısı çok Hasan Bey. Çok güzel. Yine cerrahi müdahale için gün alıp da cerrahi müdahaleye gerek duymayan insanların sayısı da çok. Onu da gururla burada söylüyorum. Evet. Tekrarlıyorum. Yo, ben şuradan tanıdığım var, yakın tanıdığım var. Uyku apnesi sıkıntısı çekiyor. Ben ondan bildiğim için hakikaten sevgili seyirciler bu Horkes'i kullanmak hakikaten faydalı. Onu ben de tavsiye ediyorum. Bizzat çevremizde bunu uygulayıp da başarılı olarak istifade edenleri görünce tabii insan seve seve onu herkese tavsiye edebiliyor. Peki Ali Bey, bunu bizden almak isteyenlere ne yapıyoruz? Biz şimdi kampanyamız var. Ondan evvel ürünümüzün garantisi var mı? Herhangi bir sıkıntı olduğu zaman değiştirebiliyorlar mı? Şimdi ne gibi sıkıntılar oluyor? Teknik olarak bir yaşayabiliyor muyuz? Bazen çipleri düşebiliyor. Biz onun için insanlarımıza diyoruz ki burnunuzdan çıkardığın zaman mutlak şekilde kuru olarak kutusuna koyun. İşte şimdi deniz mevsimi de açılıyor. İnsanlar denize girdiği zaman, havuza girdiği zaman, duşa girdiği zaman buradan düşmez. Düşmüyor mu? Burnundan çıkarmaması hiç önemli değil ama kutusuna koyduğu zaman, muhafaza ettiği zaman mutlak şekilde kuru olarak kutusuna koyması gerekiyor. Evet. Islak bırakılmayacak ama burnundayken ıslak olsun önemli değil. Denize girdiği zaman burnunda dursun hiç problem değil yani. Evet. Onlar da aparatımız Sanayi Bakanlığı'ndan tamiri mümkün değil diye belgemiz var elimizde. Türk Standartlar Enstitüsü'nden belgemiz var. İnsanlarımıza biz 1 yıl garantili veriyoruz. Aparatını bedelsiz değiştiriyoruz. Yani değişme garantili veriyoruz. Değişme garantili veriyoruz. Tamiri zaten mümkün olmadığı değil, için değişme garantili ama 1 yıllık bir garantimiz var. Garantisini veriyoruz. Bir de Hasan Bey biz bu işi... Şu mu garanti belgemiz? Evet, garanti belgesi. Kullanma kılavuzu için de böyle. Evet. Belgelerin hepsi de arkasında numarası var. Zaten Sağlık Bakanlığı'ndan biraz önce söylediğim gibi onaylı. İnsanlarımız görüntüde de görüyor. Hasan Bey biz bu işi 8 yıldan beri yapıyoruz. Arkadaşlar şunu da yakından bir gösterelim. Garanti belgelerimiz mevcut. Kullanım kılavuzumuz mevcut. Garantimizde sadece ürünümüzü değiştirmek adına bir yıl içerisinde ürünümüze herhangi bir kullanımdan dolayı kullanıcı kusurundan dolayı onu da yapıyoruz. Kullanıcı kusurundan dolayı da olsa onu da yapıyoruz. Önemli değil. Yeter ki insanlar memnun kalsın yani. Ali Bey bunu değiştirebiliyoruz diyor. Değiştiririz evet. Problem değil. 2 yıl önce alanları, 3 yıl önce alanları değiştiriyoruz Hasan Bey. Evet. 3 yıl önce tedavi olmuş, eşi kullanmış. Biz ona şey olsun diye insanlarımıza biz diyoruz ki Horkes, iyi uykular herkes. Bunun bir adı da Horson Sonor Eclipse'nin. Bizim tescilli markamız. Dünyada sadece bize üretiliyor bu marka isim altında. Evet. Horkes 89 lira.
Horson 89 lira. Biz programdan dolayı ikisini birden 89 liraya gönderiyoruz. Ve 8 yıldan beri aynı fiyata gönderiyoruz insanlarımıza. Onları banka kapılarında, PTT kapılarında bekletmiyoruz. Ödemeyi ayaklarında yapabiliyorlar. Ayrıca kargo ücreti de bizden. Evet. İnsanlarımız güvenle kullansınlar. Tekrarlıyorum. Sağlık Bakanlığı'ndan onaylı, modern tıpta kullanılan horlama önleme ve tedavi yöntemlerinden bir tanesi ve bu alanda gelişen en son teknoloji. Şimdi orada boşanma olduğu zaman yerde parçalanmış aile çocuklar da kalıyor Hasan Bey. Yani parçalanmış aile çocukların da yaşamları yürekler acısı. Biz onun için diyoruz ki insanlarımız neticede bu teknoloji ürünü yani. Evet. Şimdi Ali Bey diyor ki 178 lira piyasada 178 liraya satılan bu set Sağlık Bakanlığı'ndan onaylı, garantili sağlık seti yani Horkes 178 liraya satılan bu seti bizim için yani tempo seyircileri için 89 liraya verebiliyoruz diyoruz. Veriyoruz ve kargo ücreti de bizden ayrıca. Ayrıca bizden kargo ücreti. Kargo ücreti, KDV ücreti. KDV zaten herkes kesmek zorunda. Evet, o şey evet. değil o. Kargo bizden diyoruz. Kargo bizden, Evet. Dahil değil bizden. Yani bizden ayrı, dahil ayrı. Evet, evet. Onun için insanlarımız güvenle alabilirler. Biz bu işi 8 yıldan beri yapıyoruz. Biz bu sektörün öncüsüyüz Türkiye'de. Bizi gören emek hırsızları, sahtekarlar taklitlerini, sahtelerini ürettiler ama insanlar biz nasıl farkına varıyoruz? Biz diyor ki işte tüketicinin haberi olmuyor yani. Sevgili seyirciler, Horkes'i temin etmek isteyenler 0212 467 51 51 numaralı telefondan hemen sipariş edebilirler. Türkiye'nin her yerine kargo, KDV dahil 89 liraya bu kampanya içerisinde istifade edebilirler. Piyasa kıymeti 178 lira olan bu ürünü 89 liraya alabilirler. Ali Bey çok teşekkür ediyoruz. Biz diyoruz ki Hasan Bey Allah göstermesin. Horlamanın sonu felç, sonu ölüm. Evet. Bunun için insanlarımız yaşarken kaliteli yaşasınlar. Sağlıklarına değer versinler. Eşlerinin, çocuklarının, yakınlarının sağlıklarına değer versinler. Geride güzel, gözü yaşlı eş, öksüz yetim çocuklar, parçalanmış aile çocukları kalmasın. Tabii ki, tabii ki. Ağrısız, acısız, narkozsuz, neştersiz. Tekrarlıyorum. Ağrısız, acısız, narkozsuz, neştersiz. Horkes ve Snoraclips'le horlamaya Sevgili seyirciler, basit bir horlama deyip geçmeyin. Lütfen horlamaya dikkat edin. Horlama çok ciddi bir rahatsızlık. Hastalık. Ciddi bir hastalık, evet. Bu hastalığın yol açtığı birçok hastalıklar var. Dolayısıyla bunun önlemini alabilmek şu anda çok mümkün. Son tedbirler belki fayda vermeyebilir. Ama şimdiden hazır böyle bir rahatsızlığınız varsa mutlaka Horkes'i temin edin. Ve bu bir kampanya. Piyasada 178 lira. Piyasada 178 lira. Biz şu anda bu kampanya içerisinde 2 tane yani Horkes ve Snoraclips denilen bu da Horson dediğimiz ürünü ikisini yani bir alana bir bedava da diyebiliriz. 89 liraya veriyoruz. 0212 467 51 51 0212 467 51 51'i tuşladığınızda arkadaşlarımız sizlere yardımcı olacak. Bizi dinlediğiniz için, seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Hasan Bey, ben de size teşekkür ediyorum ama bak yardımcı olur falan değil. Tamamen tedaviye yönelik. Tedavi eder. Kesinlikle. Yardımcı olur diye değil, tedavi eder. Onun için insanlarımız o bilincine varsınlar diyorum. Evet, tedaviye yönelik Horkes'i mutlaka edinmenizi tavsiye ediyoruz. Tekrar telefonumuzu tekrarlayalım. 0212 467 51 51 0212 467 51 51'den 89 liraya 2 tane Horkes'i 178 lira yerine 89 liraya temin edebileceksiniz. Evet, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, ben de size teşekkür ediyorum. Stüdyomuza geldiğiniz, bize böyle bir kampanya için yardımcı olduğunuz için.